Manya nyowe nindeeba oku ogu naareeba enyima. Twena twena tureebe aha kabu. Kasi iwe arikukora ki? Ndiyo nindeeba oku ogu naareeba oku. Ogu naareeba oku, ogu naareeba oku. Anti etaara rinyongerako karaito. Rebera mu bag omu mpemu light. Mpemu battery. Chapa! Balala hai! Eh! Oyo mulaba. We are using main, eh? Main. Main. Otonteima. Wafunye wangu ko wange soko musiriza kusimu. Soko mpe wange soko zikere madamu. Nabagamba tuli eno kukiipinga. Magambe ndi wano eno kukiipinga. Tepaka kipaka wendye nandi bwe. Hey, this is a nice bike. Nakyo otubanja tusiiba paka tukoze ogwaffe. Bongeramu ka speed. Katuse wali kuki kudwaliro. Nibamu kasipiri abatali bantu. Mugambe yeetemu. Yamuganya omuwa. Ata ngambe tujamutune buno oguno makwisa. Najo, enakomya kikuya mukama Gilbert. Amatala bagaleke. Simunageresa eri munda. Eno erina teri mu line erimu whatsapp. Ewe oshomukuyaku. Mugambe tuli mu kuyingira. Just mugamba tuli mu kuyingira. Gilbert mugambe tuyingira. Just go you need some coverage. N'amatala bagateekeko. Enyama ogambe mukama wange we on the way to Anayobo yavuddewa. Yebo yebo. Yavuddewa. Ayongo balaba. Bro. Embera kwa wano boti nani. Awo. Awo. Awo wayobule. Aŋŋambye kiki? Wali okay? Boss. Baleza bakuya gesi kubeewo mukama bateeka amataala. Aka stage. Just nakola a very nice welcoming. Yazimba. Tomuwa, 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 tomuwa. Tomuwa. Tomuwa eh. Ekyapa. Bano baffe. Ekyapa. Ayo Yobo. Eh, timu ya president. Omutumiddeko just ate abateeka amataala gali eh, gali so bright malungi for them. Yumba just abeera standby bagaseeko. Okampade kali. Agenda kuwa yonna. Namba omukubira just katono. Tuleme tuuka nga wali wazikidde. I think we're almost there, isn't it? Osman. Chapwa. Eh, Chapaliti. Najo. Ndaba omukubireko mukama wange abaseeko amataala. Batuyingire nga tuli b'amaanyi. Chapaliti. Najo, omufunye. Ati bano batuleseyo kubanga my wifi is my wifi is ndala. Yo! Champions to be yaba yaba! Batubahe! Bano tuli nabo eh? Oba all club, the one that plays at City High. My money. That's why I was trying to hold it. Nigirega amatala kwe obukweri happen. Now we're going to the school. Eh? The convoy is just large. Yeah? Wangi? Speed, eh? Okay. Baba, kaspeed ongezeemu ka speed. Just that speed, that speed. Bayongedde mu speed. Wewe! Bossman. Okay, come out. Yes, this is rice. Hey. Tambula, tambula, tambula. stage. Exactly. Yeah, yeah. Yeah, it's okay. The stage is on. Najun, our stage will be okay. Era tugenda waggulu tugenda wano. Our stage will be okay. Eyakaye. Yo! Yo, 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 yo! Yo, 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 yo! Hey! Chapa, chapa! Chapa, chapa! Hey, chapa, chapa! Ngoja mumpe enkula enywa. Abaana babahama. Kosa lya waggulu. Tugende, tugende. Jite, jite, jite. Abo tuyingira nabo. Chapale! Eh, Chapoy! Yes. Basta, basta! Basta, basta! Ya booking a bus ya huwa ngeri Sudan abaza refund eggulu banoonyeza bus webatulisiza nabagamba driver yakomyewo n'agamba sirina gye ndaga n'abagamba refund yiiyo Mundekemu. mundeke. Yo! Eh, Chapoy! Chapale! Eh, Chapoy! Baba ab'essomero abasajja abavubuka babalese bali eri ab'essomero. Akati gaffe tugetu oluva wano tulinayo award ceremony ya ex convicts. Aye Lakso. Tonight. Enjero wakati ya chapa. Where? Booth. Eh, wa Makoma. Wa Makoma. Oyo sponsor wa convicts. Eh. Tulina okugendayo. My boss. Eh. Mpulidde amannya ge boogera ng'abagagga bange. So you mean you have to drive with this vehicle up to there? We are going with our bus, ex-convicts, we have an award giving ceremony. Anti mukama wange. Hey, mujje nkulaze award yammwe mulinayo award. Bagindaze dda. Eh. Nze marketing wa convicts. Eh, naye Katonda ali mu eno ensonga. Olaba kano kakiriimu. Tutambudde bulungi nnyo. Tutambudde bulungi by the way. Wow. Now like these guys were so happy. The boys. Ariko tubishare abana hariya turebe. Eno eno domu ziri eno, kirase ziri wano. Paka eri wansi. Kani mwazo mdomo. Oxford, Oxford yebo nini? Tumaze. Twaweza. Ah, no, no, no. Siriyo. Evin derine kurar. Five. Five. Siriyo. Five derine kurar. Ebintu ebyafayo.